La noche empieza y el amor no duerme. Siempre ha sido así. Este amor se inspira en la belleza de aquellos años que vamos haciendo nuestros. Nacemos hoy y la noche brilla. Lo hace de un modo distinto del que se sabe amado. Y celebramos la vida volteando el horizonte, naciendo de nuevo, como este amor lo hace y tiene tanto que contar. Hoy están creando algo muy lindo. Están viendo así el panorama de un terreno gigantesco, inmenso, fértil, con agua, con todo, para hacer lo que quieran con él. Lo que quieran. ¿Y qué se necesita para esto? Amor y mucha imaginación. ¿Cómo vamos a crear? ¿Dónde vamos a crear? ¿Y qué vamos a crear? Tienen todo el espacio del mundo para crear en esta nueva aventura, chicos, un maravilloso mundo. Mundo feliz. Mundo lleno de oportunidades que sus papás les dieron desde muy pequeños. Y ustedes supieron aprovechar a la perfección. Ustedes estaban destinados. Tenías que ser tú. Ese momento mágico en que se vieron y supieron que existían sobre la faz de la tierra. Un día, cuando pasen muchos años, se van a dar cuenta que eran ustedes. No se lo pregunten nunca. No volteen a los lados. No volteen hacia abajo. Volteen hacia arriba. Estaban ustedes destinados a ser esta pareja que ahorita les está ofreciendo a esta hermosa gente que vino a acompañarlos a sus papás una gran ilusión de seguir creyendo en el amor. Miré. Ese día que nos conocimos, simplemente te miré. No sabía todo lo que iba a pasar entre nosotros. No sabía que una sola mirada iba a cambiar mi forma de ver la vida. Crecimos cada quien por nuestro lado, viviendo en diferentes ciudades. Y lo impresionante es que siempre estuvimos bajo el mismo sol y bajo la misma luna. Y te miré. Estabas ahí. Tan bella, tan feliz, con esos ojos grandes y hermosos. Hoy puedo decir que mi sonrisa lleva tu nombre.
que mis esfuerzos empezaron a tener sentido el día que te conocí. Eres mi inspiración y mi fuerza. Que en algún lugar hay una casita que nos espera para vivir nuestras aventuras, nuestra propia aventura. Ricardo, no sé si fue el destino, casualidad o elección propia, la razón por la que estamos aquí en este momento. Me enseñaste a confiar, a bajar la guardia y lo que realmente significa enamorarse. Te amo por el gran hombre que eres, por ser generoso, amable, sincero, atento y transparente. Te amo porque podemos hablar de todo y de nada, porque me escuchas, me entiendes y me apoyas. Te prometo que todos los días haré mi mayor esfuerzo por ser cada día una mejor persona y esposa. Te prometo no darme por vencida ante las adversidades que puedan presentar. Te prometo luchar por cumplir nuestras metas y sueños. Prometo serte fiel, pero sobre todo prometo ser fiel a mí misma para seguir siendo la persona de la que te enamoras. Te amo y te acepto ser tu esposa. Y mírame. Me muero cuando me miro, porque sé que sin merecerlo, estás viendo al hombre de tu vida.